Riao chingaki ogosoa ase ayaiga korigereria amabati ayaiga. Ntobwate etimu ya Itembo abwo bagokora emeremo ase eshowroom eyaiga. Babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania naboigo chiogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati echingencho ao ao ayio are ye chikala ao ao naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao buna bono Mbabwate nomo corrugated, naboigo box corrugated, ase boigo babwate doomerang. Ayio are aye chigech 30, ase amabati aria aye chigech 23, mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss, naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, Naboigo web design obwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gwe customer. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochi konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache, Dada, maneno unayamwaga hayo. niache. Wewe si umeamua kuyamwaga? Kuanzia leo watu wote na Gire chinsa ikomi na inde omwancho omorigereria chingaki twaikire ase emesa ya ekionga tokomanye amaya korwa chinkonko inye chinse ime na isiko ya orogongo rwa Gusii. Inche nkatherine Nyaboga Vanessa Nyaboke korwa ase omonwa bwa ebimanyerio Kevin Ongeri korwa estudio akabe nere okwaneka buna chibicha echi na amariogi ngoikera chire ase enchera ya oboikeranu ikaranso eke obe naintwe goika omoerio. Omogusii nigo abori gocha amo buna egesaku na komosira oyo okabera omowaziri bwa oborendi bwa ime Daktari Fred Okengo Matiang'i oyio nere neganga y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori bore bosio bw'omwaka 2027. Gokwana negetasini ekiga kia Getembe, omoonchoreria Richard Mwebi korwa omochie obosongo nigo aerera buna eye nengaki omogusii abwenerete kogamba ase ense ya Kenya ase agiikeri gati y'abanasiasa korwa ase orogongo rwa Gusii naboigo abagusii baria bakomogiikeria gose bakomochia Fred Okengo Matiang'i. Gusii bono naintwe omwana naiborwa, omwana oyo nonye gakonya korutwa amagena, oyo nere Daudi oria bare gokwana bwa Ebibilia, Doctor Fred Okeng'o Matiang'i, nere omoika oche ense oteba ng'a omomura oyo nere orafigisi Kenya. Nonye bagoteba taisaini buna bono moigwete korwa Gusii abanto baito babere batato iga, tokoroka chibarara. Chibarara nchiachagete gotandora omonwe chigoteba ng'a Doctor Fred Matiang'i taisaini. Lakini tokobakani ng'a kende moraragere inwe iga aria buna mokoragera State House, Gusii naintwe bono twagwenire, tobwate omwana oito oiboirwe na omogusii, ore 100% omogusii, Bwanchirwe Boikoyo, bwanchirwe Bokamba, bwanchirwe Boruya, Abakosti bamwanchire, mpaka Abasigisi Abanandi bamwanchire. Aye ning'o ogokwana ng'a Fred Matiang'i takonyara oboraisi? Fred Matiang'i kuringana ne eground nere bono igo otang'aine, nere ekombeti tenkong'u mpaka Ruto opanikiri oansire korangeria abanto gochia State House kobaa chibesa chiria abaibeire 10,000 10,000, abanto baito karia chibesa, naende onye nokobwaimoka mwensi pi, mogende moe chibesa chiria. Ase mokoigwa ng'a genda State House, minyoka chioyi echi nechiaino, akobanacha sa, obanacha KUCCPS, obanacha Housing Finance, obanacha ebango, obanacha kera ase nonye na ekero okorina ematatu, igo onachire. Okogenda esupermarket, iga ebinto bire igoro igoro, emineti ng'a esupermarket. Omokonyi bw'omorai bw'ense Professor Abraham Kithure Kindiki nigo arabarai bande gochia ase ebunge ya Maara egotoka Chogoria ime y'ecounty eria ya Tharaka Nithi ase omorobero bw'ogosira abang'ina na ebiombe gose empowerment. Gokwana korwa ase ensemo eyio, Kindiki nigo akwanire emerobero ao y'amagenderero ase amochire ensemo y'okwamera eserekari ase aboria abanto gotegerera ensemo eyio Ande mono ekero barangeirie emesangererekano, korende Abakenya nigo nigo aboria Abakenya banyare koboria egati y'abarai korwa ase ensemo eria aria babakoreire. Na kuna watu nimeona huko wanakuja hapa wako na madharau kidogo kidogo. Wale watu wanakuja hapa wakuje waongee mambo yao, wasikizwe, wasifukuzwe, lakini lazima wawe na heshima. Ama namna gani jameni? Mnakubaliana na mimi? Watu wakuja waongee mambo yao, hata wale wanashindana na sisi wakuja waongee mambo yao, waseme mambo yao, waseme walifanya nini wakati crown ilikuwa kwa kichwa, waseme walitufanyia nini, wapewe nafasi wajieleze, waseme walileta nini. Bas wakuje waseme, lakini lazima wawe na heshima. Ama namna gani jameni, Tharaka Nithi? Ama namna gani? Ama nyinyi mnataka watu wa kukosa heshima? Mnataka watu wa kukosea viongozi heshima? Kwa hivyo sisi tunakaribisha watu wote, na mtu akiwa hapa kama amekuwa naibu wa rais, kama amekuwa waziri, atuambie siku ile alikuwa waziri, siku ile alikuwa naibu wa rais, alituletea nini hapa Maara na hapa Tharaka Nithi? Kama ana chochote aende akiendanga, kama ana chochote aende akiendanga. Wewe uteke atureterete na uteke aturetera out ninja out niko out niko out niko. Wangapi wanakubaliana na mimi jameni? So mimi nikitoka hapa naenda kufungua barabara zetu ambazo zilikuwa zimewekwa minyororo. Wale ambao walikuwa wamesababisha barabara zetu zikwame Tharaka Nithi, Kenya nzima, Mungu ametujalia tumepata hela ya kujenga barabara. In the next 1-2 years tutakuwa tume Abarai ao korwa Kenya Kwanza abwo boigo bakomobwatisia omorai bw'ense nabo omokonyi oye nigo bamochirie abarai korwa ase ensemo y'okoamereria eserekari. Ichung'wa naboigo Silvanus Osoro gokwana korwa Tharaka Nithi emambia ya rero nigo baboririe abarai abwo bamosike omokonyi bw'omorai bw'ense na batie komorama ase emesangererekano yabo ya gesiasa. Kalonzo Musyoka ameenda kusema ati pale Kitui, sababu huyu Kithure Kindiki ameenda hapo wakiwa na rais, wakaanzisha ujenzi wa stadium mpya ile tutafanyia Mashujaa Day, wanajenga mabarabara Kitui. Anasema ati barabara na mastadium ni haki ya watu wa Kitui, na mimi nakubaliana na yeye kabisa. Maendeleo ni haki ya kila Mkenya mahali popote alipo, lakini pia ni jukumu la kila kiongozi kuhakikisha ya kuwa maendeleo yamewafikia watu wake. Sasa tunataka tuwaulize wale, wewe umekuwa naibu wa rais, umekuwa waziri, umekuwa mbunge miaka karibu arobaini. Siku hiyo haukujua watu wa Kitui wako na haja na maendeleo ama hawakuwa na haki ya maendeleo. Wewe Kithure Kindiki, profesa wetu, sababu hauna ubaguzi, hauna chuki, hauna ukabila, hauna uchochezi, endelea kushikilia Rais William Ruto. Committee of bitterness, committee ya hasira. Mmoja anaitwa Wamunyoro mwenye alishindwa kazi akafukuzwa. Mwingine ni mtu kutoka hapa Embu, alikuwa spika tamu mbili, amezoea kutusi, kutusi profesa. Jana alikuwa hapo kutoa hasira. Mwingine alikuwa minister wa justice miaka ya kitambo, anaongea matope kila wakati kutoka kule Kirinyaga, anafikiria watu wanamuogopa. Wewe Martha Karua, usifikirie tunaogopa macho yako bwana, lazima utaheshimu profesa. Niliona vile unaongea jana, niliona matusi ulitoa jana. Mimi nakuja kukuambia kwamba hata Profesa Kindiki ni mtoto wa mtu bwana, lazima mtamheshimu hata kwao iko bwana. Niliona hiyo matusi mulitoa jana, munakaa hapo watu wote wanaume saba na mwanamke mmoja, ati matisi yenu ni kwa mwanaume tu mmoja, ati makosa yake kwa sababu amekuwa deputy president. Bwana, hata nyinyi kumbuka bwana, kumbuka, kumbuka hata uzuri hawa watu wa Tharaka Nithi walisimama na president Mwai Kibaki, walisimama na president Uhuru Kenyatta. Bwana, hata nyinyi kuweni na shukurani bwana, hata nyinyi kuweni na asante bwana. Wacha kukata mlima wakati tushavuka bwana. Mlima ni moja sisi wote, isikuwe ya kwamba mlima itakuwa mzuri wakati ni nyinyi wakati imetoka imekuja sehemu hii, mnaanza kukata mlima ikuwe flat bwana. Kuweni na heshima bwana. Baraikorwa ensemo yokwamiriria eserekari gose the United Opposition nigo bakwaneire obomo bwabo barayabo gati yabo Fred Okengo Matiang'i Eugene Wamalwa nabo igo Rigathi Gachagua nigo bakane chinkuma buna ensemo eyo nigo yabereke gwatananeka ase batebire nobare amo na onde bwensi ora nobare amo amo na onde bwensi orache gochorwa korukia ebendera y'ensemo eyo ya upinzani nigo barache komobwatisia ase chikampeni rikona kiango swara ase kirogo kyokora ensi ya Kenya. I would like to urge us, because this issue is normally spoken about, I like to speak about it a little more bluntly and more frankly. My brothers and sisters, fellow Kenyans, and it's good that we tell you the truth. Building an opposition or a coalition is a journey of alignment and coming together. We will be together in spite of our differences, not because we don't have differences. We will work on this together. It's a long journey that we are determined to walk together. The goal we have is greater than the sum total of each one of us here. So, occasionally, if we argue sometimes, or if we have differences of opinion, that is precisely because we are a group of people who are passionate and love their country. We do not expect that Kenyans want a government that looks like a boys' choir or a girls' quartet. It is supposed to be a group of people who are smart, who reason, who work together, who argue, then they come together and form one government. Kuwa ni huyu ndugu yangu, ile kampeni nilifanyia Ruto ni kionjo, ile nitafanya kampeni mara 10. Harambee! Harambee! Stephen Kalonzo Musyoka, endelea kutafuta kura, endelea kuunganisha Wiper, endelea kuomba Mwenyezi Mungu, endelea kuongea na sisi. Ndio hii bahati ikikuangukia wewe, tutakuunga mkono ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa muungano wetu, ukimchagua Kalonzo kuwa mgombezi wa urais and our flag bearer, mimi Eugene Wamalwa nitakuwa wa kwanza kumuunga mkono, na sitamuunga tu mkono, nitamuunga mkono na nitampigia kampeni vile nilipigia Mwai Kibaki, nitampigia kampeni vile nilipigia Uhuru Kenyatta, nitampigia kampeni vile nilipigia Raila Odinga, na huo ndio uamuzi wetu na sisi sote tumesema tutashikana hadi mwisho. We have a sacred mission to liberate our country and for this we must be prepared to bear any burden, to make any sacrifice to ensure Ruto ni one. So we must make our unity not an option. Our unity is an imperative. Sisi mnavyotuona hapa hatutawachana hadi mwisho. Kuna wengine wameanza uvumi juzi eti upinzani imeanza kusambaratika. Si leo mmetuona tuko wote hapa Uhuru Park? Wale mnangoja kama fisi ati mkono wetu uanguke, mjue ya kwamba mtangoja sana. Muwaziri bw'ekisebe Julius Migosi ogamba nigo aborire chilecturer chirane ebirasi gokwana korwa esukuru y'oboroso ya Kenyoro egotoka Monyerero bunge ya kitutu cha Chinuthe kaunti ya Kisii nigo atebete chinkwana nchigenderete igoro y'omogiro bw'echilecturer echio erio na igo mpachie kobakana amateni abo abwe serikali ebwate ensemo ende nigo arure okoboria gochia ase abateneni be chisukuru gotegerera aborokwa buna enchera yamo yokora emechando y'ogosamba gwa chisukuru. The lecturer strike had they had a meeting yesterday in Nairobi between the universities and the lecturers and SRC, and they've agreed that they form a technical team that is going to look at the payrolls to confirm how much money has been paid out of the money that they are requesting for. And we've encouraged them to talk to their members, the lecturers, to go back to class as that issue is being resolved. So as we speak, negotiations are going on, and we think that we'll be able to resolve that matter. I can't give you timelines as we speak, but we've encouraged them to advise their members to go back to class, because now we are talking and we are looking at the figures, because it's a question of determining how much of the 7.9 billion is outstanding. According to SRC, they say it is 624 million. 7.2 billion has already been said, paid according to them. So that evidence now is being submitted to the unions for them to go through and confirm whether that is the correct position. Then thereafter, whatever is outstanding, we'll discuss on how the payment will be done. We'll be able to resolve it. Asking the school administrators, the school boards, the principals and head of institutions is to engage the students and the learners where there are grievances, so that they are able to deal with those challenges before the students reach the decision that for them to be heard, they need to destroy school property by arson or by burning those institutions. But also to take note that once that happens, then the burden becomes the parents, because they will have to redo those facilities that have been destroyed. So I want to encourage the students to engage in dialogue with the schools, so that if they have issues that need to be done, they are dealt with without them resulting into committing arson, which is also a crime, by the way, and some of them are being arrested, so that those issues can be resolved amicably between the students and the institutions. We also ask the parents to engage with their students, their children, so that they encourage them when there is an issue to have those issues discussed in an amicable way, so that we do not reach the level of destroying school property because it becomes expensive, you lose time, and the parents have to redo, and they have to be charged afresh to pay for whatever is destroyed. Mwancho muri ogetembe narayukuru ekionga chinse ikumi ase enchera ya obweng'e ibere na enye chi'obotuko bwa rero nase oboikeranu nere Matilda Obaiga tware orige biro biatumerane rituko ria ankio. Uhuru Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo na ekampani ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aye iga. Ntobwate etimu ya Itembo abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga, babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss, naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabwate iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochi konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aria iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika ase ore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochori bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange bakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.